Shepherd's pie, ond efo cig sydd dipyn bach yn wahanol i'r arfer. Okay. Reit. So, hwyaden. Reit. So, o'n i'n meddwl am clasuron, ac o'n i'n meddwl sut swn i'n gallu newid o chydig bach. A dwi'n really licio hwyaden, so o'n i'n meddwl, pam ddim? Ydy bach yn beryg chwarae efo clasur, achos mae pobl yn gwybod beth ddisgwyl dydi am amdano ar bod o'n saff. O, mae'n neis gael surprise. A trio gwella ar clasur. Ie, reit, le ti'n dechrau? So, dwi'n dechrau hefo'r llysiau. So, dwi jyst i torri llysiau'n eitha man, ddim yn rhy fach. So, mae gennau moron, mae gennau celery, nionyn, jyst pethau fel yna. Felly, beth chi'n disgwyl i gael mewn pei traddodiadol? Ie, ond eto, sa ddim rheola, sa ddim rhaid i chi roed pethau special, sa rhywbeth fatha celeriac yn neis yn efo, unrhyw beth da chi isio, i fod yn onest. So, gyd da ni'n mynd i wneud ydy ffrio hwnna dipyn bach. Reit, oce. A wrth i hwnna i ffrio, mae gennau hwyaden yn fama, dwi wedi coginio'n barod. Reit, mae hwnna'n edrych yn neis. Wel, yndi, a'r croen yn crisp. Ie. Mae'n eitha pwysig bod ni'n coginio hwn o flaen llaw, oherwydd bod o'n cymryd mor hir. Reit. Da ni eisiau fo lle mae'r cig jyst yn cael ei dynnu off yn hawdd fel Felly, yna. pa mor hir ti sôn amdan lle? O, rhyw 2 awr, 3 awr. Oce, gos hynny, yndi? Yndi, jyst yn neis ac yn araf. Ie. A wrth i ni wneud hwnna, mae'r croen yn dod off. Da ni'n really eisiau roed y croen i fewn, herwydd mae yna lot o fraster yn efo. Ie. Ond mae'r cig jyst yn disgyn off yr asgwrn fel yna. Ie. So gyd newn ni, ydy cymryd hwnna off. A mae rhain yn edrych yn eitha bach, ond da chi yn cael lot o gig arno nhw. Ie. So sa rhyw 2 neu 3 coes hwyaden yn ddigon i, rhyw 4 o bobl, swn i'n meddwl. Reit. Ie. So, mae'n mynd i fynd yn bell wedyn, yn diwedd, ti'n bod, gyda... Dwi'n mynd coginio hwyaden yn rhyw aml iawn, ond dwi wedi cael gymryd ambell waith o goginio ar rhy hir, rhy ychal, rhy boeth, a mae'n gallu sychu'n dydi adeg hynny. Mae o, yndi. Felly, mae rhain di myfalu lawr dipyn bach a dechrau coginio lawr. Oce. Mae ychwanegu jyst twtch bach o flawd i rhain. A wedyn y stoc dwi wedi coginio'r hwyaden i fewn yn efo. So, dipyn bach o stoc. Mae hwnna'n mynd i fewn. A hwn sy'n fatha creu, fel y greifi os ydych chi'n licio. Achos heblaw am hynny, ti'n bod, ti angen hynny, neu mae'n mynd i fod yn bei sych iawn yn diwedd, ti'n bod, ti angen rhywbeth o greifi dy fe. A wedyn mae'r cig yma, jyst yn mynd i syth i fewn. Oce. Ond mae'r cig na wedi coginio drwad. Yndi, ac yn feddal neis. Oce. So, sa'n eisiau coginio hwn jyst am cwpl o funudau. So, jyst coginio'r blawd na allan ychydig bach. So ti'n gallu defnyddio ffowlyn fan hyn, ti'n bod, so ti'n moyn QR? So ti'n gallu, falle bysat? Pam ddim? Fi jyst yn meddwl am ffordd os ysda ti rhywfaint ar ôl o coginio dysil, Ie, dwi'n meddwl bod o'n bwysig pa cig da chi'n defnyddio. So, da ni jyst yn addasu y pei. Reit, ie. So, rhywbeth fatha cig carw yn bendigedig efo. O, ie, basa. So, na'n neis. Allan ar y fwydlen mis nesaf. Ie, just newid y stoc sy'n gwneud wedyn, mynd efo fo allu, di? Ie. So, rwan mae hwnna di twchu dipyn bach. Geith o fynd i fewn i ddesgyl. Wel yna. A sydd ddim rhaid i ni boeni bod yr llysiau ddim di coginio i gyd eto, oherwydd mae o'n mynd i fynd i'r popdy, dydy. So, eto, dwi'n cadw fo nôl i fod yn traddodiadol. Dwi'n mynd i roi dipyn bach o tato smash ar ei beno. Dwi'n bod dipyn bach yn fatha cheffi. Wel, o'n i am ddweud bod chi'n ffansi fan hyn. Mae'r piping bag ma. Llwy a fforc yn y meddwl i, jyst i ni do. Ond beth sydd gen i fan ma ydi just tatws normal. A wedyn o'n i'n meddwl, rhywbeth fatha sweet potato yn neis o fo. Rwdan, beth fel yna, moron yn yr mash o hwnna'n neis. Dwi'n mynd i fod i gwylydd i gyd a blasu dro bod ti'n neud hwnna. Wel, ta be, na i muno chdi, lly. Ie, fe ni'n cael gweld. Twod, dwi'n gorau sian bendith ar. Gan bod o wahanol. Fi sy'n just yn bod yn fancy. Mae hwnna mor neis, mae blas just mor wahanol iddo fe. Yndi. Mae fwy ysgafn os rhywbeth. Yndi, mae o. So mae hwnna'n mynd i mewn i'r popdy. Reit. So rhyw hanner awr, 3/4 awr. Popdy eitha poeth. A wneith o ddod allan rhywbeth yn debyg i hwn.
Neis. Bwysig cael fatha lliw neis ar y top. Felly, tod, i gilydd, mae'n hawdd i baratoi, dydy, yr cama. Jyst mae'n gwneud digon amser i goginio'r hwyaden o flaen llaw. Yndi. Jyst bach o drefn, bach o baratoi. A sy'n byd yn bod efo paratoi fatha'r hwyaden diwrnod cynt. Ie, siwr, ie. So, hwnna'n grêt. Ie, dim ots yn oer ydy sy'n mynd i fewn i'r popdy mae'r ail. Na. A ti'n meddwl, am dig yma'r flwyddyn, mae hwn yn neis nawr yn diwedd, achos ti'n meddwl, mae'n rhoi rig gyda'r nos. Cysur, di. Ie, fi'n edrych ymlaen i ryw stews a peth felly. Da ni wedi gweld y tywydd heddiw yn dechrau troi. Di salad ddim digon da ar ben hyn ydi. Ddim ar y funud. Ti eisiau mwy na deilen letys? Oes.